والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. قال حفظه الله ورعاه وأدام بقاءه في خير وعافية. إلى أن قال: ومن ذلك ما يروى عن الإمام علي زين العابدين بن الحسين رضي الله عنهما وأرضاهما، قال: لا تصحبن خمسة ولا ترافقهم في طريق. لا تصحب فاسقا فإنه يبيعك بأكلة فيما دونها. قيل: وما دونها؟ قال: يطمع فيها ولا ينالها. ولا بخيلا فإنه يقطع بك أحوج ما تكون إليه. ولا كذابا فإنه بمنزلة السراب، يبعد منك القريب ويقرب منك البعيد. ولا أحمق فإنه يريد أن ينفعك فيضرك. ولا قاطع رحم فإني وجدته ملعونا في كتاب الله تعالى في ثلاثة مواضع. إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. ومن ذلك ما يروى عن الإمام, dan termasuk bagian daripada apa yang telah diriwayatkan oleh Al-Imam Ali Zainal Abidin Ibn Al-Husain Ibn Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Beliau berkata, "لا تصحبن خمسة ولا ترافقهم في طريق." Janganlah kamu bersahabat dengan orang lima, dan kamu jangan berteman dengannya في طريق, di mana pun, di jalan mana pun. Baik di atas dunia maksudnya. Jhâ' akanca orèng sè model lèma'. Jhâ' semma'. Bahaya orèng lèma' ini. Harus kita hindari, harus kita jauhi. Ar-rafiq qabla tariq. Maka sebelum kita berjalan, sebelum kita menuju ke tempat tujuan, ar-rafiq, cari teman yang baik. Nyarè kanca sè bisa maènga', nyarè kanca sè bisa nuduwaghi dâ' ka jhâlân-jhâlân sè teppa'. Mon enten, yamshi liwahdik, wis jhâlân dhibi', ta' osa nyarè kanca. Ya, ta' osa nyarè kanca, ta' osa adântè' bhâreng. Yamshi, jhâlân. Sè penting tojjhuwân pon jelas, yakni ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. La turafiqhum fi tariq. Jhâ' akanca, bân jhâ' ma'-semma'. Jhâ' sampè' murafaqah, jhâ' sampè' kèt-lèngkèt bi' orèng nga' nèka fi tariq. Ar-rafiq qabla tariq. Naam. La turafiq wa tashab fil khaliqah siwahum. Mon dâ' ka para ulama, orèng-orèng sè saleh, jhâ' sampè' ta' akanca, jhâ' sampè' ta' asemma'. Bakhat man qad ra'ahum aw ra'a man ra'ahum. Bejjhâ orèng sè ngatèla' orèng sè saleh atau orèng sè pernah ngatèla' orèng sè saleh. Naam. Pertama, la turafiq, la tashab fasiqa. Janganlah kamu berteman dengan orang fasik. Jhâ' akanca bi' orèng sè fasik. Fa innahu yabi'uka bi aklatin fima dunaha. Karena sesungguhnya orang yang munafik, ia akan rakus ketika melahapnya. Ia akan memangsamu karena engkau adalah merupakan makanan empuk baginya. Orèng fasik nèka ta' ngurus kanca, ta' ngurus tarètan, ta' ngurus bhâlâ, ta' ngurus tatangghâ, bahkan ghuruna sekalipun, bahkan rèng towana sekalipun akan menjadi santapan empuk baginya. Ibarat hewan buas sè patut kita hindari, yang harus kita jauhi dan kita waspadai. Ah, mon kaulâ bi' sampèyan kèra apolong bi' orèng nèka menjadi makanan empuk, jhâ' ma'-semma'. Karena orèng fasik nèka akan memakan siapa pun. Siapa pun mereka akan memangsanya, akan memakannya. Katèla orèng sè ta' patè pangalaman. Wah, rè teppa' rè. Empuk rè, dâging ngodâ rè. Kakan bi' lang-tolangnga sampèyan. Ya. Èjhijhi'i ongghu bi' orèng-orèng sè fasik nga' nèka. Maka jhâ' sampè' berteman akanca bi' orèng-orèng sè fasik, karena mereka rakus. Mereka ketika mendapatkan apa-apa yang darimu, yang kau miliki, maka mereka tidak akan menemukan kepuasan sampè' ancor, sampè' nabu ongghu sampèyan. Sampè' ta' andi' pa-apa ongghu. Wa ma dunaha, yatma'u fiha wa la yanaluha. Mereka akan mengambil apa yang kamu punyai. yang apa yang kamu miliki. Terus berusaha untuk menghancurkan orang yang di hadapannya. Jhâ' kan jhâ' orèng sè fasèk. Sèra orèng sè fasèk nè? Orèng fasèk nèka orèng sè terus-menerus ngalakonè dhusa. Mudhhir, orèng sè menampakkan dâ' ka ma'siyatta. Orèng sè menampakkan dâ' ka dhusana. Ta' ghellem ngerrem, ta' ghellem yerrep ma'siyatta, èton-katonnaghi dâ' orèng laèn. Nè orèng fasèk nè. Orèng sè fasèk. Nah, nomor dua. Wala bakhilan, fa innahu yaqta'u bika ahwaja ma takunu ilaih. Yang kedua, janganlah kamu berteman dengan orang yang bakhil, kikir, medit, cerikit. Fa innahu yaqta'u bika malahu ahwaja ma kunta ilaih. Karena sesungguhnya orang yang kikir, ia tidak bisa memberi satu harta, harta satu apapun, sesuatu apapun kepadamu di saat kamu membutuhkan. Akanca bi' orèng medit, sekalipun soghi, tidak akan pernah memberikan sesuatu apapun yang ia miliki. Karena dasar medit, padahal sampèyan buto. Sampèyan parlo, "Dhu, moso' engko' mènta'a bhântowan dâ' bâ'na, ko' kepepet sareng ko' mon ta' mellè obât, ana' rèya matè, ana' rèya terros bahaya." Ta' bhâkal aberri' pa-apa. Ta' bhâkal aberri' sesuatu apapun. Membantu meringankan sedikit pun ta' kèra. Fa innahu yaqta'u bika ahwaja ma takunu ilaih. Sampèyan dalam kabâdâ'ân ahwaj, kabâdâ'ân sanget buto, tidak akan pernah memenuhi apa yang kita butuhkan. Sedikit pun ta' kèra. Ka orèng medit. Mestè jâwâbbhâ padâ. "Saporana ko' buto kèya, dâ' remma rè bâdâ kèng ko' parlo. Buto kèya." Pènta sombhângan. Ano sombhângan, kaangghuy madrasah, kaangghuy masjid. "Adhu, saporana bâdâ kèng ko' buto kèya, ko' parlo. Satèya jhâm 8 rèng ko' ano." Bâdâ tho alasanna. Nah, mon sè èbâghi bâdâ cokop, bi' talebbi. Coma karna dhâsarra bakhil, kikir, medit, bukhola orèng nga' nèka. Cè' semma'è. Cè' semma'è. Mon nemmo orèng lambâ', iyâ jhâ' pèntaè malolo. Nemmo orèng medit soro hindarè, nemmo orèng lambâ' ghâbây langganan. Karena sifat-sifat sè medit nga' nèka bisa berpengaruh dâ' ka orèng sè akanca, nolar. Orèng medit nèka. Nolar, cè' nolar sara, cepet carana ollèna menular, penyakit menular nèka. Bânnè coma penyakit secara zahir, penyakit secara batin, bakhil nèka bisa menular. Kadhâng anasehat, "Bâ, jhâ' ano, jhâ' bi-kabbhiyâghi, bâ'na ngakan apa? Terros mon bhuto dhibi' bâ'na dâ' remma." Anasehat. Kèng anasehatta kèng orèng malè cerrè'. Hah? Orèng malè cerrè'. Èman dâ' dinna' orèng. Naudzubillah. Orèng medit nèka ta' bhâkal maso' sowarghâ. Ta' bhâkal maso' sowarghâ. Orèng medit nèka. Karena sowarghâ kan orèng lambâ'. Likulli sakhiyyin wa taqiyyin. Sowarghâ nèka diperuntukkan orèng sè sakhi, orèng sè loman, taqi, orèng sè tako'. Adapun naraka, likulli bakhilin wa mutakabbirin. Adapun naraka kaangghuy orèng sè bakhil, orèng sè medit, wa mutakabbirin, orèng sè sombong. Orèng medit. Sampè' ghâbây ca'-oca'an bi' orèng. Orèng medit nè bulu buri'. Èpadâ'aghi bi' buluna buri'. Yâ, mon tèngkana adâ' buri' sè ta' bulu, ah. Kèng coma sakèng dâri medit, sakèng dâri jhubâ'na orèng medit sampè' buluna jhâghung bhâi jhubâ'. Arèya, wah, buluna buri' jhâjhâl la. Buluna jhâghung bhâi ta' pantes èpadâ'aghi bi' orèng. Arèya pas enjâ', bulu sè rem-ngerrem. Sakèng dâri jhubâ'na orèng medit. Ghi coba dhâggi' akaca sampèyan molèna, kacaè. Abuluwân apa enjâ'? Kaca bi'-dhibi'. Nah, sè kedua. Sè ketiga, "Wala kadzdzaba, fa innahu bimanzilatis sarab." Janganlah kamu berteman dengan orang pembohong, orèng sè carpak, orèng sè sering melakukan kedustaan. Terros, ghuru terros, sè èomongngaghi ghuru, ngebbos carpak. "Wala kadzdzaban." Jhâ' sampè' akanca bi' orèng ghuru. "Fa innahu bimanzilatis sarab." Karena sesungguhnya mereka orang-orang yang pendusta, ibarat fatamorgana yang bisa terlihat seolah-olah dekat denganmu, padahal sangatlah jauh, yang terlihat jauh, padahal jauh daripadamu. Jhâ' sajâ'ân Yubaidu minkal gharib, wa yuqarribu minkal ba'id. Orèng sè ghuru nèka, orèng sè carpak nèka, fatamorgana. Onèng sè ajhâr-ghâlejjhâr ka sampèyan. Neng embung, mon dhuhur, fatamorgana. Hajâ' bâdâ, mon èentarè tadâ'. Hajâ' semma', mon èentarè jhâu. Hanya memberikan janji-janji palsu. Wèla parcajâ ka engko'. Lagghu'. Nyaman mon ngoca'. Kadzib nè. Kadzdzab, orèng sè bânnya' ghuruna. Ghuru tetep haram, coma bâdâ sebagian ghuru sè èparènta kaulâ panjhennengngan untuk melindungi harta orèng laèn otabâ nyawa daripada orèng laèn. Bâdâ penjahat, masalan, dimma bungkona fulan bin fulan, soro ghuru. Ah, jhâ' sampè' jujur, apa polè èyaterraghi. Mon pajhât bâdâ arèya logat otabâ tandhâ-tandhâ orèng rèya orèng jahat, jhâ' sampè' kabâlâ bungkona orèng nèka, soro ghuru. Matè'na orèng, masalan, ngarampoka, ngèco'a. Nah, maka wajib ghuru bahkan. Bânnè ghurun sè wajib karna bâdâ korèna, ajâgâ harta benda orèng laèn, ajâgâ nyabâna orèng laèn, hokomma wajib. Maka ghuru hokomma wajib. Hokomma ghuru dhibi', èngghi tetep ghuru nyama ghuru, anyama carpak, anyama ngebbos tetep ta' ollè. Coma karna bâdâ korèna sè èwajibbhâghi ajâgâ harta benda daripada orèng laèn, maka hokomma jujur pun ta' ollè, harus ghuru, mon pon kaadaan sè nga' nèka. Atau ghuru mubah, ghuru sè mabhunga masenneng, orèng lakè' ngarayu sè binè', masalan, otabâ sè binè' ngarayu sè lakè'. Kuh, cè' ro'om ta' iyâ. Hajâ' toju' bi' kembhâng mawar, hajâ' neng taman ko' toju' bi' bâ'na. Sakèng diru'uma. Padahal bu kèmeng saompama. Kèng karna napa? Litafrihi qalbiha, karna masenneng atèna orèng binè'. Orèng binè' jhughân ghuru. Dâ' sè lakè', ngalem, mojhi sè lakè' malè pernah è lembungnga ta' ngopi tok bi' dâ' lowar. Ta' aghâlâjâr bhâi, èrayu bi' sè binè'. Obu'na jâlâ, bâli'-bâli' ka topa', padahal buthak lakèna. Carpak. Lah nèka ghuru sè mubah. Adapun ghuru sè mutlak èngghi jelas sè marugiyaghi orèng laèn, ghuru sè èharamaghi. Kadzib, ya. Nèka ta' ollè nèka, ghuru nèka. Nah, mola bhândhâna ghuru, bhândhâna carpak, wis, jhâ' semma'. Bahaya orèng nga' nèka, padâna fatamorgana yang hanya menjanjikan sesuatu, mengiming-imingi terus. Iming-imingi tok sampèyan. Insyaallah, mardhâ rangkumana hasèl. Hasèl ongghu ghemmet. Adâ' ka aka. Ca'na rèng mèna, ya, sakèng berrusina sampè' adâ' ka aka. Jhâ' akanca bi' orèng carpak nga' nèka. Nah, ghuru tetep ghuru. Bâdâ orèng binè duwâ' kan ta' apa-apa masih ghuru. Iyâ, mon terus-terusan ghuru, ya dhusa kèya. Bâdâ keadaan sè tertentu sè mengharuskan untuk ghuru, tapè bânnè untuk kaangghuy alasan. Terus-menerus, buno arè ghuru tok. È bâkto pasa'an, bâdâ nyamana Kiai Abdul Ghafur Rembang, ponakan kaulâ Ustadz Ghafur nè. Apangajiân è Masjid Rembang. Wong iku ndak bakal dhâddhi wali lè' sè ghoro. Gak bakal dhâddhi wali. Sa' rendha-rendhaè wali gak bakal dhâddhi wali nè' wong ku sè ghellem ghoro. Gak mungkin, ndak ono wali ghoro iki gak ono. Bâdâ sè atanya hadirin. Lè' rabi malè ya apa, Ustaz? Ya napa, Yai? Iyâ, Mas, iyâ, saolè-olè ghoro ya tetep jeneng ghoro, gak kèra dhâddhi wali, jan. Kaulâ teppa' mellè jhuko' bi' rèng binè', Pak. Ko' ajâm è adâ'na masjid, ya. Aduh, arèya dâ' engko'. Mardhâ rè can kaulâ. Mardhâ kasan can kaulâ. Mola ta' omong sakalè. To-matona omong, "Rungokno abâne," ko. Ndak kèra dhâddhi wali, lè' pak-carpak iku, ko. Wa, Pangèran iku gak rèpot ngono iku, akè carane, dalane dhâddhi wali ku akè. Wa, abâne sing pangajiân, ko, lo atokar, aduh, sapa-sapaan can kaulâ. Abhughâ la ta' abhughâ la ta' nyaman sakalè. Tellasan dâteng kèyaèna. Laèn arè mon apangajiân lè tolèya. Lho, napa oman, can? Sampèyan kan ta' apangajiân è masjid, wong ghoro iku gak bakal dhâddhi wali, masih rabi loro, lè' bhondhoè ghoro. Saolè-olè ghoro ya tetep ghoro, gak kèra dhâddhi wali. Lho, ngghi, Taman, lè dâ' remma bâ'na, can kaulâ. Kaulâ nè korban pangajiân sampèyan, èpatokar molèna ca'an kaulâ. Laèn arè jhâ' las-jelas ongghu, iyâ la ghuru, iyâ la ghuru. Contona jhâ' bâr-lèbâr man-dimman. Ca'an kaulâ, saponten man, saponten man, ca'an. Ella. Abukka la patang alèrèk. Wis. Iyâ, tetep nyama ghuru, èngghi la ghuru bhâi, dâ' remma. Mon ta' dâ' iyâ ta' ngarassaè hajâ. Dhâddhi, ya, dhâddhi ghuru nèka bimanzilati syarab. Bimanzilati sarab sin, mon shin, ngènom. Sin, sarab, anèka adalah fatamorgana sè hanya menjanjikan sesuatu, memberikan harapan palsu, sesuatu yang manis, tetapi pait sè bhâkal èbâghiyâ dâ' orèng sè èjhânjhi ghellâ'. Terakhir, wala ahmak. Nah, nomor 4, wala ahmak. Dan jangan berteman dengan orang yang bodoh, ahmak. Fa innahu yuridu ayyanfa'aka fayudurruka. Yang keempat, kamu jangan berteman dengan orang yang bodoh. Kenapa? Karena berteman dengan orang yang bodoh atau orang yang dungu, ya tassa bodoh, ya tassa bodoh pon dungu nèka. Apa mon bahasa Madhurâna? Budhu ta' èpleng gendheng apolong dhâddhi sèttong. Ahmak. Ya, ahmak. Bânnè coma jahil, tapè ahmak, orèng sè bodho. Sèra orèng sè bodho nèka, anapa ma' ta' èbâghi semma' bi' orèng dungu, orang yang bodoh? Karena ia hanya ingin memanfaatkanmu, lalu nanti ia akan mencelakakanmu. Hanya mengambil keuntungan darimu. Èmanfaataghi kaulâ panjhennengngan. Ayo èkèbâ, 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 èkala' manfaatta. Soh, congo', arèya bhindhârâ rèya. Neng dhisana bânnya' morèd rèya, arèya bânnya' majelis, dhâggi' marè ollè sombhângan èjhungka'aghi, èbuwâng, èpatè'è, mbok jhubâ'aghi, ampon. Hanya mengambil keuntungan dari kita. Maka jhâ' semma' bân orèng-orèng sè ahmak. Bâdâ sè palèng budhu. Sèra èngghi nèka al-ahmak, al-kayyis. Orèng sè èkoca' orèng sè pènter, èngghi panèka orèng sè man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-kayyis, orang yang cerdas, orang yang beramal untuk kehidupan setelah kematian. Man dana nafsahu lima ba'dal maut, orang yang mau mempersiapkan diri beramal untuk kehidupan setelah kematian. Wal ahmak, adapun orang yang bodoh, man atba'a hawahu, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Orang yang bodoh adalah orang yang selalu mengikuti hawa nafsunya, mengikuti syahwatnya, lalu kemudian orang tersebut berharap kaampar, berharap banyak harapan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' amal terro maso' sowarghâ, budhu. Nah, kalakowanna ta' bhendher terro salametta, ahmak nèka, orèng budhu. Nah, orèng budhu nè jhâ' semma'è. Orèng sè ta' ghellem ngèlangngaghi kabudhu'na nèka nyamana jahil murakkab rèya. Budhu kuadrat rèya wis. Apo'-tompo' budhuna. Orèng mon budhu, tao jhâ' abâ'na budhu, terros èlangngaghi kabudhu'na, ghi' èarep kabhâghusânna. Coma ketika orèng budhu ghulâ neng-enneng dhâri kabudhu'na, tao jhâ' budhu, tapè ta' ghellem èlangngaghi kabudhu'na, anèka budhu sè palèng hebat nèka, 100% budhu nèka nyamana. Walhamdulillah, kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng budhu, kèng ghi' ghellem ngajhi, ghellem ngèlangngaghi kabudhuwân, lumayan. Ya, lumayan. Abâ' dhâddhi orèng budhu, bânnè orèng alèm, bânnè orèng pènter, bânnè orèng sè mengetahui tentang èlmo-èlmo bânnya', èlmo sè cap-cap, èlmo sè konè' sara. Bahkan abâ' tergolong orèng juhala, orèng budhu. Tapè ghi' ghellem ngèlangngaghi kabudhu'na, ghi' ghellem hadir majelis taklim, majelis dzikir, majelis-majelis èlmo, maka mungkin nèka èlmo nèka bânnè, èlmo nè bânnè segala-galanya, para hadirin. Èlmo nèka bânnè sakabbhina laju orèng pastè salamet, belum tentu. Èlmo nè mon ètegghu' penjahat, dhâddhi jahat sakalipun èlmo. Ibarat pistol, mon ètegghu' polisi, bisa nangkep malèng. Ya, mon polisi ghellâ' negghu' pistol, tentara negghu' pistol untuk ngamannaghi naghârâ. Tapè ketika pistol nèka ètegghu' penjahat, bisa ngarampok, bisa ngèco', bisa ghâbây nodong. Èlmo nè ghâbây penjahat. Ètegghu' orèng sè rakus, tegghu' orèng sè, naudzubillah. Akhèrra èlmona bhâghus, sayang ètegghu' bi' orèng sè jhubâ'. Akhèrra disalahgunakan. Disalahgunakan. Nah, oleh karena ka'dinto, orèng budhu ghi' ontong mon ghellem ngèlangngaghi kabudhu'na, sadar jhâ' abâ'na dhâddhi orèng budhu, terus berusaha ngèlangngaghi kabudhuwânna. Nah, jhâ' apolong bi' orèng budhu, jhâ' apolong bi' orèng dungu. Karena yuridu ayyanfa'aka. Orang tadi itu akan memanfaatkan kita. Pastè, Pak, pastè. Pastè, bâdâ orèng budhu, bâdâ rèng pènter aporong bi' rèng budhu. Sayyidina Ali pernah adhâbu, "Engko' akanca bi' rèng budhu, ango' amosowa bi' orèng moso kèng pènter, daripada akanca bi' orèng budhu." Sakèng dhâri jhubâ'na rèng budhu, ta' ghellem Sayyidina Ali akanca bi' rèng budhu. Ango' andi' moso, sè penting pènter mosona. Mon mosona pènter, kok bisa mengambil pelajaran dari moso, sekalipun moso, coma pènter mosona. Akanca kèng budhu, tamba budhu. Akanca bi' rèng budhu nèka tamba budhu, tamba ta' ro-karowan. Omongnga, kalakowanna, tèngkana. Nga' rèng budhu. Bâdâ orèng andi' èlmo kèng kalakowan nga' rèng budhu. Naudzubillah. Dhâddhi ahmak, orèng sè budhu, ghi panèka orèng sè rep-arep dhâri Ghustè Allah, kasalameddhân, sowarghâ, salamet dhâri naraka, salamet dhâri sèksa, kèng orèng ghellâ' ta' ghellem beramal, maka nèka orèng koca' ahmak, orèng sè budhu. Terakhir, wala qati'a rahim, dan jangan berteman dengan orang yang memutuskan tali persaudaraan. Jhâ' apolong bi' orèng sè ta' nyapa'an bi' tarètanna. Jhâ'. Jhâ' apolong, jhâ' akanca'an bi' orèng sè ta' endâ' ka tarètanna. Anapa? Karena, "Fa inni wajadtuhu mal'unan fi kitabillah fi thalathati mawadhi'." Karena sesungguhnya aku menjumpai, kata beliau, Al-Imam Ali Zainal Abidin, menjumpai orang-orang yang memutuskan tali persaudaraan, menjumpai tiga tempat ayat Al-Quran yang melaknat orang yang qati'ur rahim. Tello' ayat neng dâlem Al-Qur'an. Sè èsebbhuttaghi èngghi panèka è dâlem surat Muhammad ayat 22 sampai 23, neng surat Ar-Ra'd ayat ke-25, dan surat Al-Baqarah ayat ke-26 sampai 27. Nèka tiga ayat nèka, tiga surat nèka sè nerrangaghi bahwa orèng sè mapeggâ' silaturahmi èlaknat. Bânnè kèng coma èbentuk, èlaknat. Èlaknat nèka iblis. Ghellem sampèyan akanca iblis? Iblis nèka mal'un. Laknatullah alaih. Orèng sè èlaknat iblis. Orèng sè mapeggâ' silaturahmi nèka èlaknat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ghung-nangghung. Tello' sorat. Tello' sorat. Neng surat Muhammad 22, 23, surat Ar-Ra'd 25, surat Al-Baqarah 26 sampai 27. Tello' sorat, tello' ayat. Sè melaknat orèng-orèng sè qati' rahim. Bân ta' bhâkal maso' sowarghâ, arapa? Karena la èlaknat ta' bhâkal ollè rahmat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qati'ur rahim la yadkhulul jannah qati'ur rahim." Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè mapeggâ' silaturahmi nèka dâ' remma. Silaturahmi nèka entar dâ' orèng sè ta' nyapa. Mon entar dâ' orèng sè nyapa biyasa. Atellasan, dâmma. Entar aziarah, entar matamoy dâ' orèng, dâ' tarètanna. Jhâu dimma? Jember, dimma? Sorbhâjâ. Sè semma', ma' ta' sè semma', jhârâng ta' entar ka bungko. Anèka bânnè entar nyamana les-bâlessan, bina silaturahmi. Laisal wasilu bil mukafi. Bukanlah orang yang dikatakan orang yang menyambung silaturahmi bil mukafi. Les-bâlessan, mon bân entar, ko' entar. Mon bân ta' entar, ko' ta' entar. Sekalipun lèbât è tarannè'na. Wa innamal wasil, hanya saja orang yang dikatakan orang yang silaturahmi, idza inqata'a rahimuhu wasalahu, mon silaturahmina ghellâ' terputus, ta' nyapa karena bâdâ gesekan-gesekan, bâdâ tokaran sè konè', terus nyambung, sampèyan sè nyambung, ya rèya orèng sè nyambung kadâ' rè sowarghâ kennengnganna. Parkara sè èentarè ta' ghellem entar, sè èsapa ta' ghellem nyapa, sè èsambung ta' ghellem nyambung, terserah. Sè penting kaulâ sampèyan jhâ' sampè' andi' atè mapeggâ' silaturahmi. Mon la nyambung, apa sè èsambunga? Jhâ' la nyambung. Sampèyan nyambung bi' tarètanna, terros entar nyambung, bânnè nyambung jhâ' la nyambung. Nyama nyambung nèka bhârâng peggâ', èsambung, ta' nyapa èsapa. Ta' merri' èberri'. Wo, mon bânnè atè bhâghus ta' kèra, Pak. Marghâna kennengnganna sowarghâ. Apa dinah arapa? Sèng tang murid jâ, wah. Keluar anona, aslina. Bocah tang alumni jâ. Bocah rèng ajâ dâ' tang bapa' jâ bilâ. Bo jhâ' ngajhi dâ' engko' jiyâ. Dinah arapa jiyâ? Entar ka engko' kaadâ' sè pantes, Agus sè èntarè kaadâ' baru dâggi' santrèna. Wah, bahaya rè. Penyakit nèka nyaman. Ya, mergana orèng sè ngabidin salam nèka, orèng sè ngabidin entar nèka, ta' andi' sèfat sombong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orang yang mendahului uluk salam, bersalam kepada orang lain, mendahului, bari'un minal kibir, maka orang tersebut bebas daripada penyakit sombong. Uluk salam kaadâ', "Assalamualaikum." Minimal ponan, mon ta' bisa silaturahmi, minimal akèrèm salam. Kèrèm salam dâri engko', engko' kerrong, kèrèm salam dâri engko', engko' kabâlâ'aghi, du'aaghi engko'. Akèrèm salam nga' nèka pon minimal ponan. Ha, "Bulu arhamakum walau bissalam." Bâdâ silu, bâdâ bulu. Mon silu, sambung silaturahmi walau bissalam, sekalipun kalabân salam atau kirim salam. "Bulu arhamakum," basai saudaramu, sanak familimu, walau bissalam. Ibarat kembhâng terro odi'â, sèram kembhâng nèka. Tarètan nèka mon terro odi'â tarètan, sambung minimal kalabân uluk salam. Uluk salam, bhita uluk salam apa polè entar? Akèrèm salam pun ta' kèrèm salam. Nah, mon kèrèm salam ta' kennèng, jhâ' bâdâ apa. Kèrèm salam, dâ' ente' parapatan, can. Bu, jhâ' bâdâ apa. Akèkè tonggu jhâ' la pola. Majalah atokar ghi' kèrèm salam, dâ' ente' parapatan. Jhâ' bâdâ apa mon salam nga' nèka. Ya. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, dhâddhi pilih jhâ' sakabin orèng kakanca. Jhâ' sakabin orèng èsemma'. Ah, mon sampèyan asemma' dâ' sapè, sampèyan tako'. Tako' èkettè'. Sampèyan asemma' dâ' jhârân, bahaya, karena sampèyan tako' èkettè'. Bâdâ sè lebbi bahaya dâri nèka, jhâ' sampè' asemma' bi' orèng budhu. Orèng budhu dâri segala arah, baik dâri budi, dâri adâ', dâri kanan, dâri kiri. Mon jhârân karo dâri budi tok sè èkettè', ya bâri adâ' ta' èkettè'. Bârâ neng pèngghir kanan kèri ta' kèra kettè', dâri budi kettè' sampèyan. Ètarjâ, tapè bârâ budhu èkakan. Bi' thak-cèthak paghemmet. Jhâ' apolong bi' orèng budhu. Ya. Terros jhâ' apolong bi' orèng fasèk. Jhâ' apolong bi' orèng sè fasèk. Karena orèng fasèk nè ibarat napa? Bhâkal mamangsa kaulâ panjhennengngan, mamakan kaulâ panjhennengngan. Jhâ' apolong bi' orèng nga' nèka, bi' orèng sè fasèk. Jhâ' apolong bi' orèng kadzdzab, orèng sè ghuru. Karena orèng sè ghuru nèka bimanzilati sarab, hanya memberikan harapan palsu. Sè nomer empa', jhâ' apolong bi' orèng ahmak, budhu. Jhâ' apolong bi' orèng sè mapegghâ' silaturahmi. Terakhir, orèng sè mapegghâ' silaturahmi karena èlaknat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' nangghung, bânnè neng sèttong, ta' ghung-tangghung, bânnè sèttong ayat, tello ayat bân tello sorat nèka nerrangaghi bahwa orèng sè mapegghâ' silaturahmi èlaknat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, pilah dan pilih. Ha, sebagaimana sampeyan memilih makanan yang akan kita makan, jangan sampai kita memakan racun atau memakan sesuatu yang berbahaya, maka tidak kalah pentingnya kita berteman, kita bersahabat, kita jangan mendekat kepada semua orang kecuali teman tersebut bisa membawa kita ke jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, membawa kita menjadi orang-orang yang lebih baik, sehingga dâri kanca ghellâ' sè asalla kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng budhu, dhâddhi orèng sè ngartè. Sè asalla kaulâ bi' sampèyan nèka cerrè', dhâddhi loman. Sè asalla panjhennengngan nèka dhâddhi orèng sè ta' ghenna, dhâddhi orèng sè ghenna. Jhâ' jhâu dâri orèng nga' nèka. Ha? Karena pon jhârâng kanca ngajhâk dâ' bhârâng sè bhâghus. Tegghu', kèkè' parapet. Jhâ' sampè' lepas, jhâ' sampè' docol. Sakalè sampèyan lepas, maka nyarè ghântèna malarat. Mon nemmo orèng sè nga' nèka bisa nonton dâ' jhâlân-jhâlân sè saè, maka adalah nèka adalah rejekkè pemberian yang sè sangat berharga. Ketika nemmo orèng sè bisa mateppa' kalakowan panjhennengngan, maènga', orèng sè bhâghus nèka, orèng sè ngajhâk dâ' kabhâghusân, sakalèpon kalabân cara maksa. Sakalèpon kalabân cara maksa. Maksa kaulâ sampèyan, "Ayo, ra. Maju noro' engko', ayo." Sakalèpon cara maksa, nèka adalah bentuk sayangnga kanca ghellâ' ka kaulâ sampèyan. Maksa dâ' pangajiân, maksa dâ' ka tempat-tempat sè saè, èpaksa ongghu. Lah, berarti mon bâdâ kanca maksa untuk nonton dâ' bhârâng sè teppa', sè saè, berarti nèka kanca betul-betul sè èman ka kaulâ sampèyan. Sebagaimana orèng towa maksa ka ana' soro ngakan, maksa ana' soro tèdung, maksa ana' soro ngakan obhât, bentuk sayang sekalipun bâdâ paksaan. Nah, kanca mon maksa kaulâ sampèyan untuk ngalakukan kebaikan, melakukan sesuatu yang baik, yang bagus, maka berarti pèkkèr, "Oh, berarti orèng betul-betul sayang ka engko'." Nèser ka engko', perhatian ka engko'. Buktèna selalu ngajhâk, èkonè'è ka bungkona. "Ayo wis, engko' kita, ayo la, apa can ko' la, ayo la." Orèng mon masanga' nèko berarti sayang ongghu ka sampèyan. Nah, karo ngajhâk sakalèyan ta' ghellem, ta' ajhâk polè, oh, berarti ta' patè sayang. Oh, dina marè la, marè ngajhâk, ta' ghellem rowa, bâdâ remma. Nah, berarti ta' patè sayang nèka. Jadi semakin maksa, berarti semakin sayang. Oleh karena ka'dinto, kaulâ panjhennengngan jhâ' sampè' berhati-hatilah dengan siapa Anda percaya, kepada siapa Anda berbagi, kepada siapa Anda bersahabat, berteman, karena tidak semua orang yang tersenyum padamu itu adalah temanmu. Tidak semua orang yang senyum kepadamu itu adalah temanmu. Musuh pun bisa tersenyum kepadamu. Macan, polana senyum. Heh, jhâ' semma'è. Heh. Èontal ta-mata sampèyan. Enjâ', mèsem ka engko' macan. Jhâ' macan mèsem. Bâjâ matao ghighina, bânnè mèsem ka sampèyan. Angangèr kong ngontala sampèyan. Maka berhati-hatilah dengan siapa Anda percaya, kepada siapa Anda berteman, nah, karena tidak semua orang yang tersenyum kepadamu adalah temanmu. Bukan semua orang yang tersenyum adalah sahabatmu. Musuhmu bisa jadi senyum, tapi senyum ada senyuman yang terpendam, senyuman sè bâdâ maksud laèn, tujuan untuk menghancurkan kita. Sebagaimana macan senyum, buaya senyum, makalowar ghighina, makalowar tarèngnga ka sampèyan, bânnè senyum rèya. Wo, tang kanca, jhâ'. Arowa macan rowa. Mon ta' ngèkè' minimal nyakar ka sampèyan. Sakè' kèya masè ta' èkèkè' mon ècakar. Ya, dhâddhi jhâ' sakabbhiyânna orèng congo'. Arèya mon akanca bi' orèng rèya ma' sajân ta' ro-karowan abâ'. Abâ' la rèng ta' ghenna, ta' ro-karowan. Apolong bi' rèng ta' ghenna sajân ta' ghenna. Abâ' rèng budhu, apolong bi' rèng budhu tamba budhu. Nyarè orèng sè bisa mabhâghus, maènga', mateppa' kaulâ panjhennengngan, nèka semma'è. Ya, semma'è ka kanca, jhâ' sa-pèsa bi' orèng nèka. Lèma orèng nèka hindarè, jhâ' sampè' akanca apolè semma'. Ha? Akanca pon ajhâ'. Asemma' apa polè? Mon la asemma' sampèyan, ta' bisa amponan. "Anil mar'i la tas'al, wa sal an qarinihi, fa innal qarina bil maqarini yaqtadi." Jika engkau ingin mengetahui baik buruknya seseorang, jangan kau tanyakan anak siapa, seperti apa. "Wa sal an qarinihi," tanyalah temannya siapa, sahabatnya siapa. "Wa kanca min ahlil ilmi, wa min ahlil khair, wa min ahlil istiqomah." Kancana orèng senneng nyarè èlmo, kancana senneng majelis, kancana senneng adzikir, kancana senneng sholawat. Berarti ta' jhâu dâri kancana. Kancana sapa? Pacandu ganja, pacandu narkoba. Mungkin rè pacandu kèya. Mènè palèng enjâ' palèng rèya pangèdar rèya. Kanca bi' orèng azina, palèng enjâ' rèya. Wah, naudzubillah. Cokop dâri kanca nèka, cokop dâri teman, dâri sahabat nèka, ampon menunjukkan jati diri seseorang. Ya, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Mator moghâ kaulâ panjhennengngan èpatemmo dening Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng-orèng sè bisa ngajhâk dâ' ka jhâlân-jhâlân sè èridhoi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè istiqomah è dâlem kabhâghusân, dâlem kataatan. Mator moghâ èjhâuwaghi dâri orèng-orèng lèma' nèka sè bhâkal ngarosak dhunnya, ngarosak akhèrat kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Bân mator moghâ èpatemmowa orèng-orèng sè bisa ngajhâk dâ' ka kabhâghusân, sè bisa ngajhâk dâ' ka jhâlân-jhâlân sè saè, jhâlân sè terrang benderrang, jhâlân sè èridhoi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Ya Allah. يا ربنا اعترفنا بأننا